E aktividatnan pa nes tempu ta trae hopi bon. Tambe mi tin ku anunsiá tambe ku nos tin nos plan vakashonal atrobe. E plan vakashonal ta kuminsá otro siman djaluna, dia 22 di yüli, i ta terminá dia 2 di ougùstùs. Nos tin un aktividat ku un programa hopi variá mes, na unda nos tin mainta di informashon di fada. Nos ta bai pool, nos ta bai tin round trip y asina mi por sigui menciona e programa hopi hopi atractivo mes y e prijs ta hopi barata. Pa solamente shen forin muchanan por bin goza aki na centro di bario Playa Pabou pa dos siman largo. Nos tin nos lidernan bon prepara y asina ya mi ta keda no ta keda nada otro pa invita e muchanan por favor bin inscribi mi ta kinan djawe, djabièrnè y djasabra. Djasabra mainta mi ta haci un excepcion mi ta bin di 10 or pa 12 or pa tuma inskripshon. Pues invitashon tur mucha entre 4 i 12 aña ta mas ku bon bini aki na sentro di bario Playa Pabou na unda un biaha mas mi ta kere ya pa di 40 aña, 40 aña 40 biaha 20 aña konsekutivo nos tin nos plan vakashonal aki na sentro di bario Playa Pabou.